Sodhormo hotte shraddhaban, shraddhaboti dayok dayika, upasok upasika dagi, ecche tomar poribarot je dhormiyo onusthanan dayo goccho, te iyen bekkan begor mongolotte, tomar poribarot suk santitte, Bhogoban Buddhor poritran bani sunila. Se porendi ecche aro bojon dan guribi bhante dagire. Ei ayojon gocche punyo pholobot di ekkan hoda hobar akkendi. Polemboi Mahakarunik Tothagot Somyak Sombuddhor uddesye noto sire bondona guri, agoto onagoto bottoman bhikkhu songho tarar uddesyeyo mui sosroddha bondona janai. Ecche iyot jedukkun tumi hai porettun tubiyogi ei punyo pholobot tomar begor suk santi mongol baredi kamona gurinei mui indi ekkan hoda hobatte arombo gorongor. Manob jibonot mongol ham gotte onek sujog ei manob jibonan lab goranar poredi sei punyo ebar sujokkun lab guri pare. Te hono manuj judi ei jibonot punyo ham gurineyo mori janar porendi debologot jonmo dharon goronnoi. Te se debologot suot thaode tarar punyo ham guribar chetona utponno noi. Te judi hono somoy punyo ham guribatte ole tarar ei mane ruot ene punyo ham gora pore. Te tumi judi Tothagoto Buddhor dhormo grontho porode oi, onek history-r moddhe peba se dhoronor history, je onek debogon, jemon Deboraj Indro, te tara ei motto logot, mane logot ene sei Buddhor amolot tara punyo ham guri jeyondoi. Te senotte debologot punyo hoibar sujog no thai. Te manibulot ekmatro punyo ham guri pare. Te punyogan olode jibonor moddhe loge jeye somar don, se donan pancho boiri mukto, pancho sutro mukto, sureyo sur guri ni nuariba, dagede lutpat guri ni nuaribe, rajai hari ni nuaribo, sorkare hari ni nuare, paniyeyo senyo obo, te aguneyo puri no jebogoi. Te se donan satti nirobatta don. Te se donan hamebatte gyanigune tara onek hadoni goron, onek hadoni guri tara sei punyo donan hamene hame porolobot jandoi. Giritti bola manuj tarar dhon dolot hamana dorkar. Te dhon dolot hame homoi eto dhon sompotti loi ote nirasokto oi thana, attachment oinei no thana. Karon asokti siyen olode hajor, pap, okusol, siyen bojong. siyen hala. Te senottei onek Buddhor history-r moddhe dega jai, onek dhoni manuj agendi jara dhoni elak, sigun tara hi goron? Ei dhonan bobissode mor hamot lagibo, ei chinta gurinei tara hi goron? Madit gobin gat hurinei, ekkore emon bhabe huron gattun, oi jemon ekka ekka bije bije se dhoronor, pani pojjonto noi, lau bang bang oi. Te se dhoronor jagat tara siddur pojjonto gat hurinei sanyen jagat tara dhonani lugei don. Hitte lugei don? Ek olode ei dhonan mor bobissode hamot lagibo, ei mone gurinei. Te Buddho hotte ei Nidigundo Sutrobot, judiyo ba hotte se dhonani, se dhoronor chinte dhara loi gobir madi hurinei guri, te madi murot pudei ragede oi ba lugei thoide hotte, se dhonan hotte hono nirobatta noi hotte, safety noi, secure noi. Te se dhonan hotte hi karone secure noi? Oi madit je noi nagogun agon. Se nakkune tara hobor pele se dhonan capture guri parondoi. Te aro agonde joggo, joggo gune hotte tara se dhonan capture guri paron. Te sure judi hobor pan, bojong manuje tara se jagattun puri ani parondoi. Te opriyojone hobor pele onyo peye majje se dhonan hotte neje paron puri urai. Ei guri hotte siyani hono secure noi. Ebong hi manuccho judi jagagan huli jai de oi, ubot toye, lugei toye, te se sinno de jagagan judi aji jai oi, majra lugei, tahole te sei manuccho hotte ta lugei toye dhonan no pebo. Porendi hotte se dhonan madi muro utte jebogoi. Te emon somoy hotte manobor hotte punyo hoi oi. Te monujjoror judi, tar judi punyo hoi oi di oi, dhono manikkor judi punyo hoi oi di oi, tahole sei dhonan hotte gai gai hotte borbad oi jai oi. Te edikken guri Buddho Nidigundo Sutrobot desona gocche. Te sei dhonan tahole dhon dinei manuj hi loge neje paron? Aje poribar thagile tattun dhon dolot hama pore. Te dhon dolotto hotte nirasokti oi thana, siyeno gom hotte, tar monan pobitro thai, sangjam thai. Te ei poribar posaba, ei je dhon dolot, ghor bari, gari, iyeni je loge ni no pare. Te judiyo ba iyeni dhonani lagede oi jibonor moddhe, bana ei jibonotte lage. Te dhon bekkunottun lage. Ei jibonot suge hebatte, ei jibonot dole gurinei, obab nei gurinei jingani hadibatte olode dhon lage. Te loge ni no paribong, thoi bole noi, dhon no ebak sedokken noi, dhon hama pore, dhon jehetu lage, begor ubaror ete. Te ei dhon, ei sutrobo je Buddho desona gocche de, ei dhonan ekko manye te hingiri loge neje pare? Sei dhon doi te judi tar ei je poribar palana, bap ma palana, ei je aro ei songho majje elem agen, gorbar gorbire habana, je bhikkhu sromon judi seba gore, bhikkhu sromonore habai, aro hiyong bana or, te ei je sotto bana or, jadi bana or, te ei dhoronor songho dan, otto poriskar dan, kothin sibor dan, aro onyo onyo sosa hocche dan age, se dhoronor danot hote ongso bagi onei oi. Te te je dhon horoj guribo, te se dhonani olode poromotto dhon, loge somare jeye dhon, se dhonan hiyo jone borbat guri di no paron. Loge nejebogoi. Te moranar pore tar loge loge jebo heye soba hini gurinei. Amar heye soba un jedokken, ami jindi jei sindi ama loge loge than. Thik sedokken guri tar hameye punyo dhon loge somare thebogoi jonme jonmantore. Te sei dhon do, te sei punyo dhon doi hi lab guribo? Subonnota, dol hi rong lab goregoi, dol gola rong lab goregoi, dol putro sontan poribarotte lab gore, dol nirogi heye lab gore, osuk bisuk nei, te ei dhoronor nirogi heye te lab goregoi. Te odhipotto poribaror mane odhikar lab gore. Sara poribaror manuj hinamai ta hukum manibak. Te jemon Buddho amolot Visakha elo, tar mohan poribar, dangor poribar, bek poribaror sodossogune tare respect goron, somman goron. Ta hoda manon, ta hoda dhoron. Te edikken mane odhipotto, senare Buddhoi odhipotto hoye, mane odhikar lab gore. Odhikar lab gore jati jatiyan, jonme jonmantore lab goregoi. Te ei punyo dhon doi aro hi lab gore? Te Buddho hotte aro Niribhundo Sutrobot, bor bor dhoni ona ecche jogodot Chakraborti raja ona. Te Buddho, Pacchima Buddho, Ogro Srabok, Mahasrabokor pod lab gore godiyo ekmatro sei punyo dhon doi oye. Protisombhida gyan, sorobiggo protisombhida gyan, te iyeniyo be punyo dhon doi otte lab guri para jai. Attogan bimukko, se attogan bimukti ekmatro ei punyo dhon doi olode lab guri para jai. Te senottei edokkani gun je lab oi deginei gyani manuchchune tara punyo hamei than, punyo ham goron, tagi bobissot jibonan jonme jonmantore sugi obare oi para, tar jeno obab no thai oi, tar jeno gyane buddhiye sikke dikke hono hittedi uno no oi. Ei je punyo dhonani hamei ton. Tobe dan do bege goron, dan bege goron. Te dan goranaro te bhag bhag age, hon dhoronor gurinei. Te Buddhor dhoronor sutro pidokot onek sutro agon je dano sombonde Buddho je desona gocche. Te ajkal onek manuj agonde, bhikkhu sramone jodi dano hoda hon, te tara biporit babon goi. Te hintu bhikkhu sramone tara je desona goron, dano hoda, silo hoda, te danor subolo hoda, dan no goranar kubolo hoda, te tara je bikke goron, te sorgo hoda, te norogo hoda, te margo hoda, nirbano hoda je bikke goron. Te sini olode bekkani olode begor mongolotte, begor suk santitte. Karon ei jogodor moddhe hono ekko byakti te osanti no sai, begottun lage santiyan. Te santir pot degei dileyo olode ek dagiye biporit babon oi. Te sini olode ogyanottun oide ai, te no bujonar karone oi. Hono manye jodi dan goron, te dan gorile mage nijo ade dan gorana, sroddha monoi dan gorana, ebong byektibore jibere dan dibo, sibere noi respect guri dan gorana. Te edikken gurinei Buddho byakkhe goren.